Zinthu 6 zimene Mwamuna Okwatira Siakuyenera Kuzipanga. Choyambirira ndiko kusampanga mkazi kuti akhale nzanu wapamtima. Kapena kuti tibwerekere chizungu chonena kuti bestie, chomwe anthu ambiri tikumachigwiritsa ntchito masiku ano. Tikakhala zoti mkazi sitikumpanga kuti akhale nzathu pachina chilichonse, bestie pa chizungu, amene tikutha naye zakukhosi kwathu, amene tikumasukirana naye, amene tikusewera naye, zimabweretsa mavuto ku banja lathu. Chifukwa pala azimuna ena amene amakakhala ndi ma besties kunja, amasankha kunena kuti pali zinthu zina samapanga ndi mkazi wawo, zinthu zina zimene zikudutsa moyo wawo asagawane ndi mkazi wawo, komano apeze munthu wina kumbali, kaya ndogwira naye ntchito, kaya ndi munthu amene amakumana naye kwina kwake akapita, nkumpanga kukhala bestie ndi kumatherana naye zakukhosi. Zimenezi zili ndi mavuto ake amene amadza chifukwa chonena kuti munthu amene mukumasukirana naye kwambiri zimadzetsa mwina nsanje kwa mkazi wanu, komanso pamene popo automatically mmakhala kuti pang'ono ndi pang'ono kamtima kanu mukukagawa pakati pa mkazi wanu komanso ndi bestie amene ali nayo. So kukhala ndi bestie sizoyenera Mwamuna Okwatira kuti azipange. Chachiwiri ndiko kuthawa responsibility. Chinthu chomwe chadzetsa mavuto masiku ano kwambiri m'mabanja ndiko amuna kuthawa udindo omwe iwowo ali nawo. Udindo panga provide pabanja, komanso udindo obweretsa zina zonse zomwe zikusokera pabanja, kapena chimene mkazi akusowa ndi udindo umene mwamuna ali nawo. So the moment tathawa, pali ena amathamwina kumalezera, and as a result tsiku likangocha amanyamuka ndi kupita kaya ndi kubala, kaya ndi kwina kwake, kaya ndi kubawo, ndi makangocheza ndi anzawo. Palibe wina aliyense amene akubweretsa zimene zikusokera pa khomo pamenepo, and zimadzetsa pakupita kwa nthawi azimayi akutenga role imene mwamuna amene atenge role ngati imeneyo. Taonapo azimayi akumakagona masiku ambirimbiri, wakulizulu, kaoda tomato, kaya kuti ndi kuti ma business osiyanasiyana, chifukwa akuyesetsa kuti atenge role imene mwamuna amene kauti ayitenge, and zimenezo zimabweranso ndi ma consequences ake the moment imene mwamuna wasiya kutenga responsibility yake. Chachitatu chimene Mwamuna Okwatira Siakuyenera kupanga ndiko kupanga prioritize zinthu zina, mwina ngati ntchito pa expense ya banja lake. The moment imene mwamuna wayamba kuspenda nthawi zambiri ku ntchito kwake, amaspenda nthawi yochepa ku nyumba. Mwamuna ngati wagwira ntchito kwambiri, akamabwera pa nyumba amakhala watopa, and akatopa chimene amafuna angodya pa khomo paja agone. Ndipo paliponso kumpanga deprive mkazi wako zinthu zina zimene iye amafunikira kuti azipeze kuchokera kwa iwe, nthawi yako imene amafuna ayipeze kuchokera kwa iwe. And si mkazi yekha, ana amafuna abambo awo. Pali ena amagwira ntchito zoti kusana dzuwa lisanatuluke achoka pa nyumba, kumabweranso pa nyumba ana atagona. Ana ndikumatha masiku osaona bambo awo. Zimenezi zilinso ndi ma consequences kapena kuti mavuto amene zimatha kubwera nawo. Chinthu cha number 4 chimene Mwamuna Okwatira Siakuyenera kuchipanga ndiko kudula communication. Kulumikizana pakati pa inu ndi mkazi wanu, kucheza, kukusiya pakupita kwa nthawi. Pala azimuna ena amangocheza ndi mkazi wawo the moment akabwera ku nyumba basi. Nthawi ya kuchipinda basi, kucheza kwake kumonkhala kumeneko. Komano the moment akatuluka kupita ku ntchito, phone ijaso sacheza, santumiziraso video message pa WhatsApp kaya ndi pati. Komano busy kumacheza ndi anthu ena. So communication ikamapita nachepa zimene zimadzetsa mavuto. Mavuto ake pamene wina amayambano kufuna kuti apeze anthu ena ake ocheza nawo. So let's make sure kunena kuti tisadule communication pakati pathu, tikhale anthu olumikizana, oyankhulana ma issues ena lonse amene akuchitika pa banja. Zimenezi zitithandizira kwambiri kuti banja lathu lizakhale lolimba, komanso munthu akakuona niniyo aziona kuti ndinu chosowa cha moyo wake, mwa inu akupeza mukena kalikonse kamene iyeyo akusowa. Cha number 5 ndiko kusapanga neglect ma needs komanso ma feelings amene mkazi ali nawo pa inu. Pala azimuna ena amene kunkhani ngati zimenezi, pali zimene mkazi amakhumba kwa ifeyo, komanso ali ma feelings ake pa ifeyo, zinthu zonsezi sitikumpatsa. Zimenezi ngati Mwamuna Okwatira ukuyenera kuonetsetsa kunena kuti sukuzithawa, ukumpasa kena kalikonse kamene iyeyo akufunikira. Pa chizungu pali mawu amatchula kuti kumpanga satisfy. Mkazi akuyenera akhute kuchokera kwa inu, apeze kena kalikonse kamene akufunikira kuti akapeze kuchokera kwa inu. Because the moment imene sali satisfied pa zimene ife tikumpatsa, that's when amayamba kuganizira ma options ena. Komanso ngati ma options ena usakupezeka, zimakhala kuti zikubweretsa psychological torture, kapena kuti emotional torture. Maganizo mwake makhanga timomwika mukandende kena kake kakakulu kamene iyeyo pakupita kwa nthawi zimakhala zikumudya, wayamba kuwonda.
So let's make sure kunena kuti ma needs komanso ma feelings ena aliwonse amene mkazi timpatse chisakhale ngati chibalo, chifukwa pala azimuna ena amapanga punish mkazi posampatsa zimene zizi chifukwa china chake chomwe walakwa. Izizi tizisiye pambali, zisamakhuzidwe ndi zina zonse. So let's make sure kuti tikumpatsa zonse zimene iye akufunikira kuchokera kwa ife. Cha number 6 chomwe chili chomalizira ndiko kumpanga compare mkazi kwa anthu ena amene ali kunja. Kaya mwina nda ex kumafanizira ndi mkazi wanu, muona kuti ex anali better kusiyana ndi mkazi wanu, or mwina mkazi wanu kumpanga compare ndi anthu ena, kaya nda amayi anu kuti amayi anga ndamene amatha kuphika kwambiri kusiyana ndi iweyo, or kuvala akazi ane banda amene amatha kuvala kwambiri kusiyana ndi iweyo. So the moment tikangoyamba kumpanga compare mkazi wathu, basi pene popo you have lost it. Mkazi amakhala ndithu ndi ma grudges mtima mwake, or chikwinini, or nkhawa uzoti akuona ngati sakukwaniritsa zinthu zina zake. So tatiyeni tisampange compare, komanso tiyeni tionesese nena kuti pamene iye akusokera timphunzitse. Umenewu ndi udindo wa mwamuna. Ngati sakutha kuphika or sanaphike zinthu zina zake mmene ife tikufunira kuti zikhalire, tiyeni timphunzitse, timuuze mmene ife tikufunira kuti zinthuzo zikhalire. Komanso kwa akazi tatiyeni timve, ngati mwamuna wapereka dandolo ngati menelo tisadiphwekese, tiyeni timve komanso timpatse zimene iyeyo akutani akufuna. Zimenezo zinali zifukwa 6 zimene tinafuna kuti tigawane pa nthawi ino po tsatira video yomwe tinatulutsa previously, and panabwera concern imeneyo kuti bwanjiso mpange video yonena zimene amuna okwatira akuyenera apange. Ndiye ndalonjeza kuti mu video yathu yomwe itsatire tikambirana za kuyipa kokhala ndi bestie. Ndathokoza kwambiri chifukwa chofika pa nthawi imeneyi kuona video imeneyi. Ngati zikukusangalatsani zimezi, tatiyeni mupange click plus button ili pamwamba apa, komanso ipange na like, komanso kupanga share. Tionane mu video ina. Zikomo kwambiri.